Selamat pagi sedulur tani, kembali lagi jumpa di kebun seadanya. Pagi ini dengan cuaca mendung ya, tadi sempat hujan gerimis sebentar. Kegiatan hari ini saya mau mengikat penopang pohon cabai. Ini talinya sudah saya siapkan menggunakan tali rapia ya, sekecil-sekecil gini. Nanti ini akan diikatkan ke sini dari pohon cabai ke penopangnya. Ini tujuannya agar tidak patah kalau ada angin kencang atau pas nanti hujan gede gitu ya. Jadi ini diikatkan ke penopang biar kuat. Biasanya kalau sudah tinggi seperti ini, kalau tidak diikat, kena angin aja bisa patah. Ini sebelum saya ikat, saya sepil dulu ini ya tanaman cabai yang kelihatannya ini seger-seger banget, daunnya juga lebar-lebar. Ini usia sudah hampir 2 bulan setelah tanam. Sudah mulai berbunga. Awal banget ini berbunga ya, yang lainnya juga sama. Ini kurang lebih ada 100 pohon. Dan ini tidak menggunakan metode potong pucuk ya, ini dibiarkan saja seadanya, jadi tidak dipotong pucuk. Ini ada yang satu akar, rantingnya ada 3, dibiarkan saja. Kalau yang dulu-dulu atau kemarin-kemarin saya coba menggunakan metode potong pucuk. Hasilnya ya ini sih eksperimen aja ya. Saya pengen lihat yang tidak potong pucuk hasilnya nanti seperti apa. Kalau yang dulu yang dipotong pucuk, kalau dipotong pucuk itu akan banyak tumbuh tunas-tunas baru seperti ini. Jadi kalau satu akar atau satu pohon itu bisa tumbuh tunas-tunas barunya itu bisa sampai 5 sampai 6. Jadi nanti ketemunya itu rimbun. Tapi kalau untuk tanaman yang saat ini tidak dipotong pucuk, dibiarkan seadanya saja. Daunnya lumayan bagus-bagus, halus, tidak terlalu ini, hijaunya juga sedang kalau menurut saya. Hampir mirip kayak daun bayam mal ini. Di sebelah kiri ada empang. Ini saya kasih nama empang rawatilas. Empangnya cukup luas. Oke, kita kembali ke tempat tali tadi. Untuk proses penaliannya nanti saya tidak bisa shoot karena tidak ada yang memegang kamera. Jadi mungkin
sampai sini saja informasi atau vlognya di kebun seadanya. Besok akan ada video apalagi ya, timun mungkin ya. Di sebelah sana tuh saya lagi ada panen timun. Oke, sedulur tani, sampai sini saja ini informasinya di kebun seadanya. Sampai jumpa di video selanjutnya. Dadah. Petani mantap.